Cuando él está a punto de enfocar, porque pierde el miedo y dice, yo voy a por esto, me da igual que me bloquee. Si te bloquean quiere decir que puede recibir un misil, pero él no ve misiles, ve una cosa pulida, una pirámide. Y en ese momento, Jordi, y está la conversación, unas voces de niños que se ríen, entran en su línea interna. Hola, ¿cómo estás? Hola, hola. Él no sabe qué hacer, se quita los cascos y por la radio interna de la emisora del avión sigue escuchando a los niños. Hola, ¿cómo estás? ¿Vienes a por nosotros? O sea, una conversación que él baja, no logra porque eso se aleja. Cuando baja, ve la cara de terror del técnico de mantenimiento de la base aérea. ¿Qué pasa? Todo el avión está calcinado por fuera. Ese caso, el caso Lenz, porque es el apellido, está calcificado, como si un soplete hubiera pasado por todos los remaches hasta el punto de dejarlo justo antes de que estalle. Él no puede entenderlo.